Enggak, no kondro bibere dida. Dina dangka. Kade. Muya wandro hasuk nih, kondro perijak. Kau baru masuk TV channel lo subscribe kadi like kadi bell icon sih. Pungka ham joto no. Engkai seng asuk nih tabuk. Sare pasta baju nunggu. Bolongo pelejak. Mosok bari wo. Engkai mo tula sikor bai moharan puni kini kesar nih bolongo pajak. Engkai oro sana rong joto dedikasi pajak. Sana rong dedikasi pajak. Engkai seng tabuk. Tang tongo garing sakawo. Mosok bagan garing sakawo. Engkai tini mosok bari botang lainai. Muya wo phailai arno awan rok salai engkai tini pura mosok bari wo mosok tang lai mani engkai garing sakaw salai mani sengnai lai kya sini mosok bari wo engkai garing go phai sok kya seng mani rok bera kha engkai ta go sini freeze bising oi ko tu rok dagra kha obo ka sini freeze engkai mo di boro nungman bagai engkai yang ta sini mani rok engkai seng tabu khalai mosok bari wo kam rok khai kisa lawoi mosok bari thalai ka Maya khui dong kha Maya khui ei tak phungni mai chai sigrana ko ngai mai chabai the kam khaya koi khlayan ta su kai na tak phungni gari sakawa tau ko kai khakulu bai abo sakara khadi porka muya ondro khayei godro khai jana nai tong di ngai tau khai phungni chai tong ra khata gari sakawa phungni mai chabai ei sosa khangnani thang tongo sosa khangmani bari wo sosa khagui dina okay tabuk sosa bani bolongor ko sosa khagui lang thang tongo sosa khagui lang thang tongo bolongor ngai oro sosa khaklang ka oro phukni sosa itu bai iko musuk mangkha engkai omono lang thang dong yang bolong bisa teh ta garing go thang nai bolong nama oke engkai beri mosok kaman nai lagi na ini kasa bo kenareng bana ini semua ya ha ini semua ya no bayang mau tambah di sana na sampai no Cini samung tanani Baksa badam ratidi Baksa balangga horti Baksa bakas lengkade Hai bai di joto bayaro Cini samung tanani Baksa badam ratidi Baksa balangga horti engkai mosok bari rok tang bai leng khale lai tongo wasung kap tu jaya wasung ni kap salam nai tongi ko yang engkai wasung ni kap salam lai tabo kisa lela to nang silagina erpore muya phaiye muya ondro bai khundro puri maisana ni garing sakawo engkai tabok seng kisa garing lela bai kha agai an mokol nugun dor kam bai saimangana ngetak seng muya phainan thalainya ne yang kumui masa yang dar masa ta muya phai tu lanya erpore muya sungui ta prun sing nor tesa nai udi engkai belai lengkha muya rok phai koi engkai tak sengi ko muya rok khelak lai tongo engkai tak seng oro song lai nai
Nó Thì tôi có tôi biết à. thấy cho tổng Cái có. cả bên phải cái tôi. Cái sự ta có sini. Orang garing. Orang garing ini yang thapa. Sungor tolawai ko mai surok tango ngai sing tau salanya ni. Aramu khanya muya phaiman बहुत lengkha. Ngai. Tak. Ni lengmo bagai ko sari mali yang tongkha. Or tak khor musungna nai tongo. Ngai sing tak sana bagai muya wandro salanya. Ngai garing ni pura blok, ngai garing ni pura blok tini nai jenrok. Hook ni lubia. Obo hook ni lubia bara obo tobo kai sai mano. Ngai tini ang hugo phaimani. Ngai hugo phaikia. Hugo phaiya koi. Jotono khaikia tang muya phaikia. Ngai tang muya songsini anyango kisa phandok bari rok guri nai tongo hook ni phandok. Mi ko mo hugo phandok kai tongmani ngai sing tini sana ngai tak di borong ngai. Sing tak hook ni ngai phandok mos deng sanai muya andro khaina khundru puiroi. Ngai tini pura hook ni mang sing nalaika pungo phaimani mosok bari rok tanglaikha. Mosok bari bo khailaikia. Ngai tini pura hugo. Ngai oro tak phandok bari ko nor phandok khaijak oro. Ngai mani baini ni koro sakmura. Hook ni sakmura. Ngai yang mogodam rok. Hook ni mogodam. Pok tong bayo khobo pok tong na nai tongo. Ngai mogodam rok ngai yang baki sing muya ondro khelai tongo. Mosok bari hook ni mosok phailenya nara mong tongo. Bisima phailya ko kisa phalka hook ni mosok. Kobang ma phailya ko. Ngai ngomo bosok bagi mang oro prai 7 kani moton mosok bagan oro. Ngai garing sako borga sulai tongo. Badam ratidi, baksa balangga hodi, Ngai baksa form sungai muya ro. selingkade. Jadi khale tongo muya ondro ondro puiri koi. Ngai phandok mo jeng salanya sing tini. Di joto bayaro. Tak prono kusne. Ngai sini hugo hore dingkha. Muya bore dingkha tak songna sim bagi tongkho. What me na je? Wathi muya da. Oi wathi muya tore wathi muya. Ha? Phai tong a ko. Chắc là. Sao người ta ăn nữa. Nung wat ne. Ngo no khondro bi bere dida. Dina dangkha. Cắt đi. Muya wandro hasukne khondro puirijak. Ngai kutung obo phandok mo jeng dengna bagai. Mosok subjak. Yang phandok mo jeng dengna ne. Hook ni thaisumu. Hugo thaisumu. Mokai hook ni momphol. Mo hook ni momphol thainei. Ngai singtini pura hugo mang. Sapung mosok tanglayo. Ngai mosok bagan. Ngai yang garing ko borok kabang masuk lajak sentak party khelanya nai tongo. Mosok tanglaibai kha. Mosok tanglaibai mamui rok songlaibai kha. Ngai muya ondro khaikaro hook ni muya phai khonu bodiwoi. Orni mosok khaglaiye. Ngai sing mosok bagano guri tongo. Ngai tabo mo maicha baya ko bayai. Taisa. Ma borok ti sajak ngai joli jago abot bagai ang khasar thangrak dia. Ko to somla sanon sori babo dunia. Tam se ya khile kai ke phat nước là cái
Mày nhá, bây giờ. 저도 구부렁팡 뒷장고 당겨봐. Sini bela kana Mày không anan phải bin. Nah, pa Ơi. tengoro Nó mua cho nó để mày nặng hết cái đó đi. Ui, mất cái tiền ra. sang ka. 가린 차가워. 판도 뭐 땡. cái tay tay một tí mà bóc số ràng say trong 위에 당 하지라 봤어요, cái garin 차가워 딱 say trong đó 왜 기다려 올라. nông nước trong đấy Tadi lagi kere. 이제 그 zaman sana nih hook nih natural bisa say trong mana Ơi, nó mày đến ra. năm mấy trong nắng này Nó muốn khác. nắng này 거기 판도 버럭 까마 버럭. đây có một Bere dengan kam kere bere sara sara không thể bị. 달부터 이거 달부터. 달부터. 부고. cái say trong đó 녹색 향 허리. Eko talbo te jua. Thank một đây đào bút gì Eh, 까마 kadang-kadang tosa. Jalbe. Betul ini. Genda. mulai kat dia do. Ni kau kabuk kubo sung phung ni hoi chang pura phung ni hoi cha phai mani nor nuk na mo sok bari tang kha mo sok bari rok tang kha mo sok rok kha ka ngai lela kha yer por muya rok phai cha yer por tabuk muya wan dru bai mai sai tung go ngai phan mo deng mo phan tok sok jak ngai tang mai sai tung go garing cha ko gan dol ko ro sa podre pod saiman tong sidi. char di ge or dol ko do ngai Mau camal do kan cak de, cak de. ngai or char di ge dol tong go ngai yang kunde. Cak ya ke ba. Yang tak kundi ba. Yang boko ba sama ba ya. Tokong ta. Tolongan boko nang. Enggak lak sebelum kita makan kuno di depo. or char di ge bor tong do garing cha ko sa lai tong go tabu ang garing cha ko sai tong go Mày nhá đây. Boko tong go. Jodo cak de. đây Đang là gì nụ. abo garing saka mai salai tongo no nai kene kene nasi dei ko ai ngai kumui tongo ti ko yang mura tongo garing malik tongo Ôi, để mày chê. mui ya Ôi, nó mày. ne bos khai tong. Mày mày có mày nát đây. ye sung ta garing saka mai salai tongo mo sung bang ni yang pia sung tongo Mohrom Himalaya ini. Yang ni ya ngau tongo mang ni bakha betul krim macam ni. Simbol kan mau betul krim macam tu. sung garing saka wo Ada yang gop sado. Buran nó đây. Kan Aku engkau nangzak, si nangzak. Dừng nó, dừng mà nó. Rai bây giờ thì kau kena lại bây giờ. Yang Rai bây bốc tu na. Bốc na nó. Rai bây. Anu Wah, cemiro kan ini. Maksud dengan mana sanggup? Ku telah baca ya jaga login marah nih. Karena dari baru sokonya ada dulu. o nang koi ing kha hugo phaimani phungo ngatang no thanan somai kha nge ngam tau phan tok ro kisa khaklang nai thaisu ro mo sok ro kisa khaklang ba snai no thang chana bagai hugo phaimani sang tinia bo ani to hugia bai songni pia songni hugo phaimani nge hukni mani kisa tlang sai snai tini nge hukni mani sing tam tam khanyani abo tlang phungna nong no buhang no songana ngai phan tok bari go phasang tak phan tok khagit lang lasinai koyekta sadrop hukni ke dure dure rongai khagit obokhai ani pia bini bari ni sangtini phan tok rok lang dong lubia rok lang dong go ngai tagi go sunom sadrop sung phan tok khaka lubia khaka Lubia này còn này cái này. Nó thế cay. Mo so bising sih này cái nong lubia kuna. Kan la ba thay tong meka. Odon tong meka. Thằng này cái này anh chị. obo hukni sakumra hugo phai sok paijak nor nukna or hukni sakmara rok phan tok rok nukna obo pia songni sungoroni no phan tok rok lubia rok lang thang tongo ngaga obo sing kene kene tak phan tok khaklai tongo lubia rok khaklai tongo tak yang lubia rok ngai sang tabuk phan tok rok lubia rok khakbai kya nailai tongo yang go phan tok bari kaham kaham
Cái nor bunu khna cái nong no taisa hukni lubia nor nukna bara kai kajak hukni lubia ngai tai ko yang nukna hugo ngai sengtini phungo phaimani hugo ngai yang phandok rok kajak ngai phandok bosngoroni phaisa phading tlangkha tini sapung hugo mang ngai muya onduru khundri purori mo jerok sakha ngai nokta hugo nukna Guys, sini hook ni mana irong nai nai norong mau kurang rokai jaro. Paksa badam ratidi, paksa balangga hati, paksa bakas lengkade. Bye bye di joto bayaro. Sekang samung ulo kelai ke samung no kelai bayar. Sekang samung ulo kelai ke samung no kelai bayar. Ya kan sake samung no tangke. Ya kan sake samung no tangke. Serap sapa no nangya. Bye bye di joto bayaro. Cini samung tanani. Paksa badam ratidi. Paksa balangga hoti. Paksa bakas lengkade. Bye bye di joto bayaro. Cini samung tanani. Paksa badam ratidi. Paksa balangga hoti. Paksa bakas lengkade. Bye bye di joto bayaro. Bye bye di joto bayaro. Cini samung tanani. Paksa badam ratidi. Paksa balangga hoti. Paksa bakas lengkade. Bye bye di joto bayaro. Cini samung tanani. Paksa badam ratidi. Paksa balangga hoti. Paksa bakas lengkade. Bye bye di joto bayaro. Pemilih joto pungbai kasal bo kawai paika. Oksat pemilih joto pungbai kasal. Sarik salthangka tabuk sini hukni samung paika tang noko thalai sinai mukha minjil tongmai buar na Jora
বাইদি যত বায়ার চিনি সামুং থাংনানি বাক্সা বাদাম রাতি দি বাক্সা Firis nanti bapak dia, Firis. বাকাস লেংকা দে Guys, sungtila ni kogai, pungop haimani, tak pungop haimani, tabok baca pasta baca, horbongan aja guys, sungtang aja, tayeng tay phalai tunggu, guys, sungtang phalai tunggu go, lengka, pungop haimani mos bari tangka sakmura kaka, maica ka, onek isu kaja garing enjoy kaja, guys, jodoh kisu tunang punung mali ya, guys, nor ubu jenak kaji. Enggak tahu nak otang lagi dong seng, lengka, बहुत lengka, orang muya bek saja, tayang bos taruh kau tunggu sak murah rock, hook ni mana aja, tunggu ni jatuh telang baik hati ni murah kisah kai, baik orang biarnya ini baik mana. Serat sapano nangya Bye bye di joto bayaro Cini samung tanani Oi, kali ya. Baksa badam rati di Baksa balangga hoti Baksa bakas lengka de Bye bye di joto bayaro samung tanani baksa badam rati di baksa balangga hodi baksa bakas lengka de